Sizowuthandaza amadala tatukula. Awugeneral President neofisi yakho andiye ndiyibulele into yokuba ndiplanwe ngoba simele kukushumayela, kodwa ndixolele lo mgomo wakho uphelelwe phezulu ngoba kusamkelwa ufefe. Bandixolele ke abefundisi abadala bobuwisile. Ndawubeka umgomo ongaqhelekanga kule vesi kweli culo besigqiba luthatha. U-229. Kulaa mqolo uthi ikhusele intloko yam ngephiko lobubele. Ukusuka ngoku ukuya kulo nyaka uzayo, ikhusele intloko yam ngephiko lobubele. Intloko ke yile nto i-identify umntu. Njengale yam. Ekuye kuthi kwaSirayeli uba umntu uthubeleza nzima ebomini okanye usuke emfazweni, kubonwe ngobuthukwasi bentloko noba mhlawumbi injani na. Njengalaa ndoda yayithi xa ibuya izokubika umphaka, yabuya intloko yayo igcwele ngumhlaba. Nezinye izinto ezithi xa zithethwa kuthiwe lena awufunekanga umjikeleze, kufuneka umhle entloko. Kuba isendim odla ubomi. NguKrestu osele esidla ubomi kum. Lo bomi endibudlayo ndibudlela uKrestu. Xa ubusithi General President ukuzibiyela, xa uzibiyela ngabantu ebomini bakho, le nto kuthiwa ziitshomi, umntu ukhetha itshomi ngokohlobo lezinto azithandayo. Baxolele ke abantu aba zizikolars zeencwadi zikaMpostoli uPawulos. Thixo undibonise indlela emandiphume ngayo apha, kuba kona kuyavunyelwana uba umbhali wayo kumpostoli uPawulos. Ndikhawulezile, sizowuthandaza. IGalati ibinamabandlana ebebizwa ngoba zii-casualties zikaPompeyi. Befundisi ke e-church history bazawumazi uPompeyi uba ibingeyokwa kwincinci, ebekuluhlu obolusidla etafuleni noKhesare. Okwesibini, uPompeyi Ebeyikhapteyini yeenqwelo okanye yeenqanawe eziwela ulwandle lwePacific. Wayekho uPompey kulaa ntlekele yaseKrete, inguye owathi umpostile xa esithi kuyabonakala uhambo olu luzawuba nowonakala. Loo mini uPompey ubugeneral bakhe baphela, ngoba into zikaThixo aziqhelwa. Omama notata, lutsha labantwana, wathi xa ebuya uPompey woripota kuKesara, kodwa uba intshonto ibikhona eGalati, ibiko ukuba emveni kokubulawa kukaPetros kwangenelela imfundiso ezingezizo. UPompey yanguye oyalelwa nguKesara okokuba makenze intlonti ngecawa, emveni koba babevile into yoba amaKristu zii-cannibals ngexesha lokudliswa komthendeleko nguJwana, bengena inkonzo yomthendeleko ebusuku, ebesithi xa besondela efestileni yecawe uJwana afike esithi, "Thabathani, ngumzimba wam lo, nabelane ngawo," athi, "Eli ligazi lenkosi yethu Yesu Kristu, selani kulo." Oripota uPompey nganguye kuthiwa makaxhele ihagu, athathe iswayi yehagu ayidibanise negazi lehagu okutyisa amaKrestu. Yaba yile ndawo iqinisa inkolo yabapostile, abathi xa bethetha le ndawo ithi, "Siyakholwa uba woza ube ngumgwebi wethu," athi asinawutya iswayini yehagu. Omama notata, ulutsha labantwana, ubhala apha, mandichaze nje injongo ibenye. Ibandla laseGalati njengoba lalizii-casualties, nobhala ndawo nganye inangqondongqondo wayo. Bantu abatsha, xa sizohlukana, kwadevelopa into ebizwa ngoba yi-parasitism of the mind, ukuncukuthwa kwabantu engqondweni, ngoba isekhona loo nto nanamhlanje. Incutshe zothi kuba yena ngungqondongqondo, aba bantu abangqongileyo bawugeneral president abenza ongqondwana unencwele kaThixo, athi xa ebenza ongqondwana abasefe agqibe, ithi le nto ingeyo yakhe ayiowne, awugqiba le nto yangena kwirhamente yaseGalati. Wathi upostile xa echitha iparasitism wayidibanisa ngehumanism, waqala wabakhalimela ngoba ufike umntu okuncukuthe engqondweni, ucinga into ayithethayo iright, le nto uyithethayo ayikho right, uthi yithethe ngokwakho. Ubava ngaloo nto abantu abangamakhoba eparasitism ngolwabo kaThixo. Khamile wathi xa ethetha khamile kule ndawo wawanqanda amaGalati uba ebetha ugqiba ukuncukutha anyuke, ipride yakhe ibe ngaphezulu. Wehla lo mpostile ehlani maGalati asona ukuqonda ngubani na oninyangileyo oba ningayithambeli inyaniso. Khamele kule ndawo, omama notata, ndizawuthi uba ulixhoba leparasitism alikagqithi ixesha. Ndithi xa uhamba, uthi xa sigoduka, uthi ubomi endibudlayo ndibudlela uKrestu. Okwesibili, ibambi into yokuba umntu bazi ibackground yakho, awunawuze uthethe into iright, ngoba yayinjalo le rhamente yaseGalati igudu ukulanda. Into ezidlulileyo. Abantu engcwele kaThixo. Umama notata. Ngoba sele sitsho nje lo mpostile. Bavele bamlanda. Yoka uthi noba uhlambile. Khame engcwele kaThixo. Uba kanguye kulo mntu udla ngokukhongoza. Athi xa ekujonga athi ayiwandi uhlambi kanti uhlanjwe ngamazulu. Omama notata ulutsha labantwana. Uba mendimdlayo ndimdlela uKristu. Ayisendim odla ubomi. NguKristu oselesidla ubomi kum. Mzomhloko kwethu. Ngoba aba bantu baseGalati balande uTimoti awufika efuna ukubashumayeza. Bayazi into yoba uTimoti yinkwenkwe. Bathi abanawushunyayezwa ngamakhwenkwe. Omama notata bafuna umntu owalukileyo ngokwesiko lamaJuda. Wanyanzeleka nompostile ayobolusa aba bantwana, yena noTimoti, yena noTito. Wathi xa ehleli emnabeni nabo ebakhenkathele, wathi kukho indoda eyeva intlungu ngaphezu koku. Wathi ngemini xa kubuywa kuzowuyalwa enkundleni, wakhupha incwadi esongwayo ngomprofethi uIsaya, wayala uTimoti. Wathi waTimoti, loo nto uyiphathisiweyo uzuyigcina. Wabuya wabaphendula wathi akululo, akho nto ibalulekileyo njengolwaluko zezandla. Wabhala ke ngoku laa nto ithi sifuna ulwaluko lentliziyo. Are you circumcised in your heart? Okanye good ukureferisha abantu kwiinto zabo ezidlulileyo. Umama notata wathi xa ebuya esithi kuloo nto, wathi xa ebuya, wathi xa ebuya uba umntu opharasayithwe engqondweni, omama notata, ulibala msinyana. Wathi lo mpostile xa ekhalima, yimani ngoko enkululekweni athe uKristu wanikhululela kuyo, ningabuya nibanjwe yidyokwe yobukhoboka. Rhamente kule ndawo, omama notata, wathi xa egqiba kukho abantu abajayiva u-in my time. Wathi xa bejayiva u-in my time, waziqhayisa. Sahluko sesithandathu ivesi ye-12. Ndingaqhayisi nganto ingenguwo umnqamlezo kaKristu. Qhayisi nganto ingenguwo umnqamlezo kaKristu. Mandiyeke ke. Mandiyeke. Kodwa xa ndiyeka yikhusele intloko yam ngephiko lobubele. Mandizonicenga zigidasi, thetha into ezintathu ndihlale phantsi. Mhlawumbi awukange upharasayithwe, awukange uncuvwe. Mandithethe kolaa hlobo lapha emetele. Umntu opharasayithayo kuthiwa uyancuva, uyancuva. Mzomhle wakokwethu, mzomhle wakokwethu. Ingongoma yokuqala xa ndisithi nguKristu osele sidla ubomi kum, hamba nowutsho xa kuthiwa nibuye eKapa nizenza bhetele, ithi ndibhetele. Ngengongoma yokuqala mhlawumbi mandinisuse apha ekuncuvweni. Ingongoma yokuqala yawuthi ukuze ube rayithi ebomini, ingongoma yokuqala ethi detach yourself from the daughter of Pharaoh for the only sake yecharacter yakho. Ingongoma yokuqala, detach yourself from the daughter of Pharaoh and attach yourself to Jesus for the sake yecharacter yakho. Ndicela nilinde kuloo ndawo, mntanoba siyavanana, ukuze ubuhle kakuhle ubomi, ubuhle kakuhle ubomi. Kodwa noba uyajayiva, abanye besithi incinci le ndawo, besihlanga amacala, ube unyuka wena usithi ubomi endibuhlayo ndibuhlela uKrestu. Omama notata, lutshana abantwana, sizawuthandaza bawukula, ndizawuthapha sisuse namhlanje kwintombi kaFaro. Omama notata, ulutsha nabantwana, sizawuthandaza. Zizathu zibini ezibangela uba ndithi detach yourself, ukuze uzowuthi ubomi endibudlayo ndibudlela uKrestu. Yinto yoba intombi kaFaro, she prides herself ngawe. Intombi kaFaro ayizibhusti ngayo, izibhusta ngawe ebantwini. Ithi niyambona njengibebheka phaa, ziyamfanela ezi zihlangu bendizinxibile. Intombi kaFaro, yinto yoba yona yakuthiya igama owawungalufanelanga, ngoba intombi kaFaro ayizelanga igudi ukulilisa abanye abantwana. Ubomi endibudlayo ndibudlela uKrestu, ubomi endibudlayo ndibudlela uKrestu, ubomi endibudlayo ndibudlela uKrestu. Intombi kaFaro okwesibini isoloko inempelesi. Siyavana abantakwethu? Intombi kaFaro isoloko inomntu emnxusileyo. Siyavana abantakwethu? Iyayilibala intombi kaFaro i-God's plan. Ndizawuthi kuwe, when you detach yourself, pray for isister kaMoses ezawufika ebomini bakho, ithi xa izinto zingahambi kakuhle icele kwintombi kaFaro, andinakukhangelelana umntu ozakwanyisa lo mntana khamente kule ndawo. Omama notata, ulutsha nabantwana, eyona nto ayimncedileyo uMosisi, amaHebhere 11 verse 25, xa yasinqathula kwintombi kaFaro, uthi lolobalisa akazange avume ukubalelwa, kuba intwana wentombi kaFaro wakhetha ukubalelwa kwabantu bakokwabo, ngoba intombi kaFaro, ithi laa Bhayibhile, kutyiwa izono endlini kaFaro. Yintoni le nto usoloko ufuna uba kubantu ababhetele, kodwa uyazazi uvela? Background yakho, background yakho, background yakho, background yakho iyakuxelela into yoba noba ungazenza right apha phambi kwethu, noba ungazenza right apha phambi kwethu, nto nje into eyingxaki awufuni komkela abantu ozalwa nabo. Umama notata, ndiyowuthi you belong to that family, uzokwazi uma uthi ubomi endibudlayo ndibudlela uKrestu. Omama notata, le rhamente ke yaseGalati, into endiyilibeleyo, ibiyimixture yabantu base-Efese nabantu baseFilipi. Siyavana abantakwethu? Ngoba kaloku umntu noba uvela phina, i-background yakhe iyamlandela. Siyavana abantakwethu? Yathi uba le nto ingumntu lo, xa ekulanda, ukulanda ngento zayizolo. Athi xa ekulanda ngento zayizolo, sike yamela umpostile, yithi naxa ukhonjwa, uthi xa uphakamisa isandla, uthi uba ubani ukuKristu usisithalwa esitsha, into zakhe zonke zisuke zabantsha. Uthi noba uza kwenziwa ivictim yoncuva ngenxa yemeko ohlala kuyo, athi umntu ufuna ukuwina usikume wedwa nalo mpostile, uthi ndiyazana nendlala. Ndaziqhelisa entlalweni endikuyo uba mandanele. Ndaweni yawufumana izinto ezimdaka zendlu kantombi kaFaro. Detach yourself from the daughter of Pharaoh. Omama nootata, urhamente kule ndawo sizawuthandaza. Bawukula sizawuthandaza. Funa ke nikhangele kwezi ngongoma, kukho si abathathu, ingongoma kanye nosi omnye. Le ngongoma sigqitha kuyo kuqala ithi character yakho yaziwa nguwe. Suzilahla ngenxa yabantu abangazukwenzela nto. Siyavana abantakwethu, ithi noba uyonwaba, ulonwabo olukonwabisayo lulonwabo lwakho. Bomama nootata, ngoba eyona nto ibangela uba ndithethe ngale nto, abantu abaninzi bazigeja kuwe kuba wena ukwazi uzibona nganto. Bomama, xa bezigeja kuwo bathi thina noobanaba siyafana. Xa siziphuncula kwintombi kaFaro sima ngamazwi kaJohana. Bomama nootata, xa bezifanisa nawe, xa bezifanisa nawe usikuzikhulula akukabonakali into esiyakuba yiyo. Xa wabonakala sofana naye, akuncedise uMalaki athi nobuya nubona umahluko phakathi kwelungisa nongendawo. Yohlukana nentombi kaFaro ngoba udalela ubomi bakho wedwa. Then suthi xa uzikhampanise nabantu uthi singo, ndithi ndi ingongoma yesibini, ubomi endibudlayo ndibudlela uKristu. Ithi le ngongoma, in a given chance, anchor your a healthy discipleship. In a given chance, anchor your healthy discipleship. Ithuba olunikiweyo, ankirisha ubomi bakho. Xa usanda uphuncuka kwintombi kaFaro, faka iankile zobomi bakho. Siyavana bantakwethu, ngoba kukho abantu abagood ukuoccupya iterritory yomntu ongenazi-anchors. Xa ugqiba uankila uthi ikhusele intloko yam ngephiko lokubeka. Andazi ke noba sawuvana kule ndawo. Ndifune nje ukohluka kuwe ba upresident ne-executive yakho. Akho mntu uyingozi. Phofu awugqiba ukulimaza omnye umntu athi ndibuzeni ukuba ngoba loo mntu uba umazi uba ukolaa didi loluhlu bendithetha ngalo lukaPompeyi, ngoba uPompeyi ingozi yakhe ebekwazi ukuthi ngoku kuhlekwayo ahleke kanti akahleki. Anchor your life in a given chance. Ubudisipile obuphilileyo bobu buthi xa uziva kabuhlungu ungalinganiseli ubani ndanoba siyavana. Hayi, ndizawuyibamba kule ndawo ikuyo, andifuna ndithathe kakubi. Mhlawumbi uba ubukolo luhlu sizawubheka emadolweni. Mhlawumbi awuka-encourage. Ndizowucela into yoba intendelezo ikhona, into yoba uku-encourage. Mhlawumbi into abangela uba unga-encourage, awukwazi uzimela. Eyona nto inceda umntu kule ngongoma yesibini kukwamkela imeko kuyo. Uthi xa usamkela imeko kuyo, uncediswe ngumombeleli walapha ekhaya, uqala ulahle into ezingakwenzeli into, uye kumsindisi. Ndingonjeke wandamkela mzomhle, ubulela uThixo. Awukahlekwa, ungekwakuhlekwa ngumntu othi silala ngengubo enye. Ngamento engcwele kaThixo, ubani uthetha ilanguage yam umzomhloko kwethu. Yena nto ibangela uba ndithethe loo nto kukwabantu ngewukude ebomini bakho, nto nje awunazi-ankile zomphefumlo, ngenxeni yento yoba kwelinye icala kukwabantu abathi apha elutsheni ngabo abanika imntu chance. Kodwa ngoku ndizowuthi in a given chance, anchor your life. Mzomhloko kwethu, kuthi kusithiwa akanawuzenze nto, kwakugqiba uankila ubomi bakho, uphakamisa isandla sokunene nompostile, ndinako mna uzenza zonke izinto ndikuKristu ondomelezayo. Ngewukude ebomini, nto nje uhlekwa. Uthi xa egqiba kutsho lo mpostile, aqingqe ngelitye, athi uba navuswa noKristu, funani into zaphezulu. Yintoni le nto ufuna ufune nento ezingatywala zihamba ubona uba le umntu ufuna uqubhe edakeni, kodwa iyakuzeka, kodwa iyakuzeka. Xa uhlekwa, uhlekwe nangaba bantu bayaziyo le mivumba ilapha emzimbeni wakho yenziwe ngabo. Khame ndekule indawo bona ndibudlayo, ndibudlela uKrestu. Uthe uankila ehlekwa irhamente yaseEfese, ebhitya utyatyulwa imivumba yabantakwethu, imivumba esinayo iyisimbolo yento uba usuke endaweni. Wasike lo mpostile xa e-encouragisha, ejonga bawukula imivumba esemzimbeni wakhe, wasike wayijika imivumba yayisemzimbeni wakhe, wazinza ngayo, esithi iimpawu zenkosi izithwele ngomzimba. Rhamente kule ndawo, iimpawu zenkosi izithwele ngomzimba, kuba wayetshilo uIsaya wathi ubetho loba sibe noxolo loba phezu kwakhe. Vuma utsicelwe. Xa utsicelwa, usikuthi iimpawu zenkosi izithwele ngomzimba, kuba ubomi endiwudlayo ndibudlela uKrestu. Masigodukani ke zikhitha, sibheke emakhaya, omama nootata, ulutsha nabantwana. Into endinoyithetha, uthi sewucinywa xa uencouragishe ubomi bakho. Xa ucinywa ubuencouragishile ubomi bakho, uyakwazi ukuthi eyona nto inexabiso kobomi sibudlayo sikudlana zambatho, azimpilo konwaba. Eyona nto xa ndigqiba, abantu abaencouragishe ubomi babo, ebantakwethu, zininzi ii-casualties zikaPompeyi apha nerhamente yaseGalati. Siyavana, abantakwethu? Kodwa xa sigoduka, uba ukolo luhlu wema ebona amaxhoba uJeremiya e-victims zaseBhabhele bewela umlambo, wema phezu komlambo xa bewela amaphela, wabhala into entsha: nina nisindileyo ehleleni, hambani ningeni, ngoba nithe nawunikwa ithuba. Nayenkarisha ngobomi benu. Ndizowutsho uba uyivictim yoba kukho umntu omnye ofune ukuwina ingqondo, wakwazi usurvive wafika kule convention. Ithini uthe uPhathuthwane, hambani ningeni. Ndigqibela ngelitshoyo kule ngongoma. Mandiyeke ke, mandiyeke. Kodwa xa ndiyeka, ingongoma yokugqibela, ngongoma yokugqibela yesithathu: take a stand and make your own choice. Trust Jesus as your personal savior. One heart. Ukuze ukwazi ukuthi ubomi endibudlayo ndibudlela uKristu. Ngekude ebomini nto nje awunastand. Siyavana, baskiltas. Kuthi uba kukho into efuna uwezwa, kuthiwa masikhangele ubani. Ngarayithi le nto yoba upresident, yoba umntu uthi makazi-encourage, azisurrounde ngabantu, but uba unastand uyawusoloko uyivictim yetshomi. Take a stand, make your own choice. Ngusiwe esithathu lo. Soqala ukusithi icharacter yakho. Okwesibini, icharacter yakho ithi ukuze ibe right, ukuzinika ithuba. Siyavana, bantakwethu? Xa ugqiba uthatha ithuba, wenza ichoice ebomini bakho. Sowushiya loo nto. Choice akwazi uyenza ungena stand ebomini. Utsho lo mpostile, omama notata, the xa ndifika kule ndawo, the xa ndifika kule ndawo, ndathi bangaphi abantu oye bathi xa bethatha ichoice bathemba wena, kanti wena ichoice abakuxelele yona uyenza ichance yokumdestroy? Umama notata, lutsha nabantwana, kulo mpostile eyona nto incedisileyo apha yileyo uba xa uthathe ichoice, uthathe istand, uthatha la mazwi angasentla kule vesi, uthi ndabethelelwa kunye noKristu. Siyavana, bantakwethu? Eyona nto ibangela uba nditsho, mandinikhumbuze. Ndiyayeka ngoku, sizowuthandaza, tatukula. Ndiyayeka ngoku. Eyona nto ibangela uba ndithi singatshomana, uyithi izinto ezicommon ebomini, kanti into engamandla, sonke njengoba silapha zange senze choice ngobomi bethu. Kuthiwe ngeba laa group ndiyayijoyina, nto nje ayina-direction, umzomhloko kwethu. Eyona nto ibangela uba nditsho, singagula sonke, kodwa ukuphila kwakho kuxhomekeke kuwe. Ngathi ndandikho, mfokambuxe, eKapenawum, mzomhloko kwethu, amadoda ali-10 rhamele kule ndawo enekhende. Ewe, kwavakala into yoba ehleli njapha, ahlele ecaleni kwegoqo, ekhulelwa ngudagmon, erhuqa imipha, kuyabonakala obapha ngaphantsi uncedo lukho. Omama notata, kuyabonakala obapha ngaphantsi ubomi abukho. Ubomi endibudlayo ndibudlala uKristu. Athatha idecision, yayishiya iKapernahum, omama notata, ayowusayida ezindongeni. Hey, ayowusayida ezindongeni, ayowusayida ezindongeni, ayowusayida ezindongeni, ayowusayida ezindongeni. Take a stand, wenza ichoice ngobomi bakho. Xa wenza le choice, uxhomekeka into yoba ufuna uncedwa njani na. Mde lo nyaka. Uyawuhlala ungenanto unayo ebomini bakho. Khamente kule ndawo, xa efika esintongeni kuzawutshona ilanga. Khamente kule ndawo, yaphinda uba ingxaki yomntu ihamba naye, aqalela ukuzithwisa ngemipha, kanti entla kwendonga kuhamba uMsindisi. Babona ngesithunzi, babona ngesithunzi, baphakama, baphakamisa isandla. Yesu, inguwe onowusindisa. Yesu, inguwe onowuphilisa. Sesibambile kwesakho isandla. Ubambelele kubani wena? Take a stand, take a stand. Sothandaza abadala. Take a stand, wenze ichoice ngobomi bakho. Thatha, xa ugqiba ndike wenzeka isimanga apha. Ndigqibile ngoku futhi utshayeka. Wenzeka isimanga kulaa lali ndihlala kuyo emishini eNqanda, ngexesha kuyitransition yesizini, amadlelo katheni bharhile nto, kodwa ke le nto zisiXhosa, ento zasesiXhoseni nantoni esikabhoren Afrikaans wa axwebile, manditsho xweba, kodwa amakhwenkwe lali avela layita laa mililo nidla kuyibona kule ndlu ndihlala kuyo. Kukho umama pha ekuthiwa ngumama uMamhlane. Molweni ihlobo sami. Xa ndibuya sawuthandaza, tata ukula o ubomi endibudlayo ndibudlela uKrestu. Wathi xa esibuya, xa ndibuya ndivuka kusasa, wathi, "Mfundisi, ufike apha izolo, amakhwenkwe enze umonakalo mzomhloko kwethu." Ndithi, "Kwenzeke ntoni, makhulu?" Ndibe ndibona, athi, "Hayi, atshile, atshiselelane apha ezantsi kwam, wenyuka umlilo njengubona apha, uphela apha kuwe egeyithini." Mzomhlobo, ubulela uThixo. Molweni izihlobo zam, bomama notata. Bome esibudlayo ndibudlela uKrestu, bome ndibudlayo ndibudlela uKrestu. Yintoni umonakalo, makhulu? Abuya lixhokazana, uyaqala ke mfundisi ngezinto zakho, undibuza ndilahlekelwe yinkukhu apha inentsuku isanda kuqandusela amantshontsho. Hamenta kule ndawo, ubomi esibudlayo ndibudlela uKrestu. Hamenta kule ndawo, ndabiza amakhwenkwe ami ngasevenkileni, "Makwedini, izanapha." Hamenta kule ndawo, take a stand, ngoba akukho bhetyebhetye elilandela uKrestu ayibilili ibhetyebhetye. Ndibuya nala makhwenkwe, ibi ubuyigqibela phi, makhulu? Wathi ke kayithetha, "Ibilalela apha, mfundisi, bendigqiba abala la mantshontsho." Rhamente kule ndawo, "Makwedini, izani neharika." Rhamente kule ndawo, uba unandiboma ewe, ndawathi xa makhwenkwe xa eharika, uthi makhulu emane sithi, "Mfundisi, yini unongqoqo inkukhu yam?" Rhamente kule ndawo, harika makhwenkwe, harika, kwakwinto engathi lilitye, harika makhwenkwe, buthumu akathi lisukile ilitye, aphakama amantshontsho phezu kwentaba yaKalvari. Unongqoqo. Rhamente kule ndawo, umlilo welizwe usichukulisa, wasigqubuthela, wathi xa ephakama kwadabuka ikhuselo lengcwele. Rhamente kule ndawo, yathi impoki yamawisile, uba kunjalo khangelani nizibone izibele zingaka. Wabethe qikili unongqoqo phezu kwentaba eKalvari. Wathi umculo wasemangasini, "Calvary is not only a mountain but the finished work." Hallelujah. Igama.